bi·achi dakchakatpachina anga na·simangko uan angni dal·begipa na·simangko dabianide, na·simangni angna bi·achi dakchakaniko anga nangenga ne. Hai, rimchaksoa changsatai sakantikon ia gitalgipa video-na. Na·simangna angni da·al video ra·baenggipa video-de namen dukni katta ba kobor ong·enga. Uan an·chingni adatangrangoni saksa mingsingbegipa singer Robert Ra·gitokna namen dukni ong·enga. Bia mikroni saanirangko man·eming da·al sal Monggolbar sal 15 tariko mikronko sanna gita ba check-up ka·na gita hospital-rangchi re·anganiko dakachim. Dakeming da·alo bia doktor Longjani a·sel mikronko sanna gita man·bajaha aro operation ka·na gita man·bajaha. Dakeming bia sonography ka·e re·bapilna nangao ga·akaha ine agananirangko na·simang knae aro ma·sie ra·na gita man·gen. Dakeming November 10 tariko operation ka·na gita aganatenga ine da·alo dada Robert Ra·gitokni agangipa kattarangko na·simang knae aro ma·sie ra·na gita man·gen. Dakeming na·simang ia video-ko nisogipa sakantian skip ka·gija nibo ine anga mol·molatna gita kusi ong·bea. Dakeming hai an·ching sakantian dada Robert Ra·gitokna bi·anio gisik ra·atpachina ine anga nisogipa sakantiko mol·molpatna gita kusi ong·bea. Mai dakode bia da·o November 10 tariko mikronko operation ka·anio an·seng baljoke dongna gita man·gen aro Nokgipa Isolni tom·tome dilaniko man·gen. An·ching bi·anio sakantian gisik ra·atpachina ine anga mol·molatna gita kusi ong·bea. Hai dakeming dada Robert Ra·gitokni agangipa kattarangko na·simangba knae aro ma·sie ra·na. Hello, anga mija na·simangna mingsa video-ko u·iatahachim, jekon anga angni ia mikron sagipani gimin na·simangna u·iatachimo. Ini gisepo na·simang angna kal·chakgiparang aro na·simang angna support ka·enggiparang, angni video-ko pangnan nienggiparang, na·simang chanchingnaba donga, maian ong·enga, nama hama, ma namjaengama, iako na·simang chanchingnaba donga, ia na·simangna u·iatkuja. Indakemna anga da·al maia sal, Mongolbar sal, indakemna 15 tarik ong·enga, uno anga da·al an·tangni mikronko tarina gita re·angenga, ne. Da·alo chinga anga ia sonograph ka·emingna, check-up-ni mingna anga da·alo ia cha ringaniko dakengjok. Indakemna da·alde, joljolde angkode operation ka·joana. Indakemna November-ni 10 tarikonasa aganatengjok doktor-ba ne. Unosa doktor dal·gipa re·baegena uani palni indakemna November-ni 10-na bisong aganatenga aro phone number ra·rikengamo. Indakemna mai dakgipa saani na·simang sabate ma·sichaengnaba donga. Ia mikrono ia kapranggipani ning·ao misirim dakemingna, misirim dakgipa dongana aromo. Ia problem dongana aro ia nosto ong·joknamo. Uni gimin iko change ka·na nanggnok inemingna aganenga. Uni gimin 10 tariko iko aganode operate ka·gnokmo. 10 tariko operate ka·gen. Mai ong·gen, angaba jajreng soenga. Indiba na·simang jemangan angna kal·chakgiparang aro angna support ka·enggiparang na·simang, jemangan na·simang giljarangoba ong·chong aro cha·urangoba ong·chong na·simang angna bi·achi dakchakatpachina anga na·simangko uan angni dal·begipa na·simangko dabianide, na·simangni angna bi·achi dakchakaniko anga nangenga ne.